yan, masulog kita. Wait na to, wait, hulutan to dili. Pinitin siya, simbahan. Simbahan, Sanbulan. Yan. Johan, ano yun? Cotton candy. Cotton candy si Johan. At abunong pa cotton candy. Yan. Johan, lakaw-lakaw lang kita. Kana. Photographer sa bulan. That's favorite. Yan, kilala mo yun. Bulan, church. Wait lang, kahit ma-picture lang kita.